हेलो दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज हमें माहौर जा रही है और आज का दिन हमार शहीदों का दिन है। ये हमार समुदाय के लिए एक महत्वपूर्ण दिन है। हर साल 16 मई को शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है। जैसे कि हमार शहीद दिवस समारोह सह शहीद ट्रॉफी कार्यक्रम आज माहौर खेल मैदान में आयोजित किया गया। एक वीडियो डालने जा रहा हूँ, कृपया इस वीडियो को अंत तक देखें और मेरे चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। ये मेरा छोटा सा वीडियो लास्ट तक देखने के लिए सभी को मैं अनुरोध करता हूँ। TPFC pasalṭha team hai. Professional hai. Mei mei boy. So, TPFC boss, Tlangval Jeffrey. Neltuam zara en kami ei thei ta pe na vel ta ka final na ka ni. Chu zoa functional president in kick off ni ta chu chan. Functional President Pu Prasanta Chetia, Junior Engineer, Agri Department a inthokin, ei fielna angin a mi hei hung pek hi lawm hle ni. Third session-a ama hi Functional President a nih. Kick off ei nei ding, ei Functional president hei hung raw se. Ball mi hei pet pet se chu. Ei kick off le chu na ding raw se. Le. Hello. Sound. Please volume. Player suklatna la nei te le. Hmar Martyrs Trophy PPFC team list. Let's try it out. Paul is on something out, especially looking for Martin Antonio. Pass it back to Thanzama. Thanzama looking for Pam Pam. Paul. Paul. Chance away, to Hmar United FC. Chance away, Hmar United FC again. Distance, Alhaji Karone. Jersey number 7. Will take the free kick. Ball te a thiem naw sun naw, a chance. Ball a la fuk naw a nih. Ball te. Ma. Ball te. Chance. Oh! After a chance, chance, Jeffrey, PPFC team. Mister Baba once again looking for the striker. Martin, Martin, still Martin. Martin is up to the Martin. Martin. Goal, goal, goal. Goal, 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 goal. Yes, yes, yes. Goal, goal, goal. Mi 22 in ball pakhat en chu chang dan um lo a ti. 11 player. Mi 22, 11 player te. Mi 22 in ball pakhat en chu chang dan um dik lo a ti. PPFC. FIFA a lam thlir thlir lo lo. A lam thlir lo chun thlir si lo lo lo. Lam lo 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 lo. Boy, don't he? Tu mi san hotu. An la hung naw ni ti. Tu mi san? PPFC. An hrat a nih. PPFC. Tu mi support? PPFC hai. An hrat a nih. Mangṭha. Mangṭha, mangṭha. PPFC in nia. PPFC. Oh, coffee la dawn ei ti, hung ro. Chalo. In the beginning. In the beginning. In the beginning.